Matano tubaki mtukufu katika Matano babo tuko mane Gita Nzimba masezini tu ufutukisa mu beteki be tukunzira inkumbu butatu ingeta njona malanda mandebeka moyikwimba mwana ndamba itekoluka wonga itekolumbembe mukumira mina nimbote zeno Ndili kwambila tuveni kwa bobi lente basaba kani makamba bashisani tuna ko batinukubana zopeli ni kwambila deno Ndili usebu tatu basolo tuveni yenge ko mbangiza ntatu mbangiza mazuru ni yenge kene Ndili ingeta matono wa mingi ungutata sile tuweni pena ngunda na wawa ukujibunda na munungisa timbangi chalaki chalolo vogunuka ki nkumbu ya mfumo wetu ichua bya Kongo lubotete waiza yinama mtoto na Kongo mubitini bya mbanza ndunga musonga nkuizulu ya mvulusi ni bichua bya Kongo una kwe batata kwe bamama kwe bindende benanitu balombo nanitu munjitu su guno kyaki mbambo kulumoyo mpasi zimweni bayeto batata na bamama na bindende na mfuilu moka mama sekudi abenzi mpasi za mfumo wetu machua mbambo kulumoyo yoyo mwana muntu waiza butuka ukashinga selu zolo bakiri mambo bukajenga nungi sansilulu zasila tata mpungu tulendo muyainza mukanda ndombi ngoko bishi Kongo kwa babonsoni wabaka mambo waiza babonso nkala wafuila mukolore yande kibene waiza ba bonso mfuluwa bakiri banda kawa yika muivi bikiri pele kwenye mwendeko katika kwe debele mungu banda yande batana lyo eka watewo titipe mvumbu mbichiloni mungayo bazonza bantu mumpila naka mumpila mumambi mumfumu ya mfumo machua eka kabila ko waka songele musamu wumpashi wena muntangu yayi bantu munamao mtina batawa tina tantangu yeko buba namao ubwa ubu watiri wabansongi
batata bakwendaka kumaba mbuko na bamama bakwendaka kumamba kantangu na bufwana na buyilunga bamakalaka bo batambula o babonga bamwanga sa omuntu tonchi wa mu kaka untangu yifweni na ilungi mwanga samusamu umuntu tonchi wa mukaka nincha musamu ambe achuwa muntu wawe na bonso bantu babo nsoni ngita ninga muntu kwawe moso bantu babo nsoni kawo batele muntu yirikaka musamu beli swaso ni hana nikushi beli akana myomi tukolo yirika babo kane butukwenda kwa munzo mikanda butukwenda ngukaka bonso kulikole nana babo nsoni bakwenda ngukaka mpila mushiba baka boba mana landa bitini byabo belongoke le bonso évaluation bakaka boka ba premier de la classe deuxième kana bona bokwa bote kuma tsukina na balemba na kampe mubaka ka una baka mutu baka akakwande pile yeko kabaka babwana baka kampe na lasu bageni cadeau premier de l'établissement, premier de la classe, la moyenne élevée. Mention très bien. Gengorla bamu gengorela kaka bamu tulaka na wono mbolo samu shinsa ndongokolo. Buna nuna kumisa bakumu kumisa. Nibo mfumu bachua kwebete. La bingi kwa babutuka munalu mutina pete kabutukira. Bakaka nitina kwamba bakeri mtoto bafuyiri bakaka bele bizizenga jini bakaka mpe balemi yani tokolo kuti katukila kabeto mfuilu ya mfumo machua katutomato moyashinga saka mubunguransi muntu mushimboka bana mpie makuchade mboka bana mpie makukongo basir tata milongo tata mbiemo mboka bana mpie makugiyani mboka bana mpie mboka za jingi bazonde na kami kalaba muji mutu kushu vutu wakati yambe mu 1940 1982 kafuiri ba muji kiriye tatsaku makoko mboka nta zutuka shimba muntu mfuilu mushuka yibaka nandi amboka ya numfuilu zakaza zingi ngura mfuilu yakangana ni bambuta babakiri nsango jina muna le 13 janvier 1942 lumbucha kumina bitatu mulemvo mungonda ya ntete ya muvu wafunda luvwa nana na mizole umayama umanchancha mabwisi muna 5h du matin bajikirie bimbe vompe ya bingi batola mbaka ntsibi kumugondele ambe ntuli kumugondele muntu luka fuiriri pepe chimenga keri lukaka pepe chiyindi chabutaba mugwindiri ya ntulu pepe imbefu mpe bingi babangu mufuilwana kaba mbuta basarla buchinji lana bamujikiri ubele jula mbindiri nkondi kwa bele muna kajingiri kunchankwala kani nikunga pe udukiri akambu fuma chiwaba mugondeleye waluwire kukwakine ya fuma chiwaba mugondele mukongo waluwire kukwakine ya fuma chiwaba mugondele ya waluwire
Waluire kugwa kine. Kambo fuma tuwa bamugondele kumayama. Waluire kugwa kine. Ya fuma tuwa bamugondele ye. Waluire kugwa kine. Kambo fuma tuwa bamugondele mukongo. Waluire kugwa kine. Ya fuma tuwa bamugondele ya. Waluire kugwa kine. Ingekta mbiri makanda pyo. Mbiri makanda pyo. Mafurahi. Ubawuna. Wena meso. Ubawuna. Wena meso. Mfumu na mfumu. Nganga na nganga. Nganga na nganga. Mfumu na mfumu. Bana bafwa. Bana basala. Batata na bamama. Ingana peni mudata jena. Nkuma peni mukuenda zena. Eka mulumi nsusu kotele mukati yani chipechi nsusu. Timbange cho. Nimu kujitoma sunga mana. Nyamyo. Eka mbe nsusu ye. Mbe nsusu kuba yikuba akabonso bukakubiri yandi. Mukuba kukakubiri. Nikoka bakela mambu. Njinga adela kasasungi katu arisa. Nungisa. Ntiluza sila tata mukanda ndombi kwa bena kongo wabakiri mambu. Ukiri kumbanza mfuatandala. Jetelete kuna mbanza mputu. Mkwe fokola mashinda. Mkwe konkuta. Leda buila mukanda ndombi mpasiza mpila ya uye kinkole. Mabinda mpaka mabuili kuna. Eka muntu kakwenda akawele. Fumu matua mujingu kanweni. Mwana muntu bukabana ndunzi, bukena ndunzi, kilunzi nitu bonso esprit âme corps. Ndunzi nitimbangi choyo tachimeni muchibutunga chikuiza kanandi. Bonso mkailwandi, omyanzi, sa vocation. Mwela niye basansu mukinaka batuntu mukinaka nungisa landa fanisa. Nitu ni kwe twari shiki. Kwe nungi shiki. Nyamyo nsono mirika kamuntu mundunji zandi mibumi nanga. Mabanza boko boka songele boka zonzele na boka yirikiri. Tekati mwana mwesa kwe bantu wa mweni. Nibalende mwina mu meso. Bawiri nibalende wila mu makutu. Babo buluzolo nibimbangi bateli. Ambe tu mweniki bete kibene. Ambe tu wiriki bukabele vovange. Ya ndulu jingulu andi lwa nsono kashi batika musamo. Nijimbienga na jimbienga. Nijishen na ji shen. Nso minoti na minoti. Mabolo kokota duka. Mama wando mbinde fikiri ya Kongo nifana ro Kongo nivumbuka nadio. Ntimu afana lomra nso niku bunji. Musamua Kongo timbangi mubi. Kashiki! Yeah. Lukabingu jirinde fia mama wandombi. Kanipeka nibuko tukazabati mama wandombi. Uliko kabuka turabandila. Kanchuntinda yeto yiri mama wa ndombi. Mukanda leto dabu ndombi. Katurate kukwe mpako niko. Kata seno ngolo. Mbari walemba na musasa ntumuna miri nandi. Etale cheno kwa enobe beni. Ntangu za zonso ni mwana muntu mbolo. Ambuka bagela ntangu. Ya kwa ntumuna mambu ndambuka ndambu. Ambe wayitula gatiti niti nyamona mbwa nyasuki na kunti. Kampuka babu bweka telefone na réseaux sociaux. Yana gabanda kana buzonza tambigiri nsangu mututun chwankaka wabakiri. Yuzi simpe bieli. Ambuka mwana lumutina natandika. Tangu zaka wota watsika bulubanda kane momo boloko moka mpepo kaduka ya nomo kazonzana wele watina kwa ani chaba mukanga chaka fwa kwa ani. Mambo nchikiri keka turisa. Chini ni kwa ani. Ambuka nsangu ni boshukwendela. Okiri ya muntu akimpeve. Nchakuma kazonzela sangu. Eta telete no kwa abatata na bamama. Mwana obuka butukiri bimfungu kashini. Chituruta yandi na nime mama bwaba na pe. Mama bukasa mwana kunima mwana ushitukele. Nima na nima kwa shiriko bwaba neke na mama. Mama buka kwende ku yandi taleku. Choni chibutuwa.
ngana muna muleke muna mpandu kukaeleza gandila mukwese bimpongo bempila yawo mboko butu tantamane ambe wakota kubitini be mampelo ambo muna ntanguna nchalu sansu la Kongo kakachukwe landa ntimene be manjari kandi meno nsambulo yi bambuta muswama beruka swami mulumbuta tubisambu lukara futwa kwa bakukoda ko monekeko ambo kakachukwe landa nchilu za chikulu kama msamuno woga yiza butukila mukujisabu nsungu mukujikarsa lusansu la lusambu la bishi Kongo na nami nchini ngakanga nzila kuba ndundu kuba njari baiza yala tutume Kongo samunuka jibutukila toko longokana toko zaba musamu uwijiri mboko ni sansumuna tima kutokola cha mwana ko tazonzela nkele yaba sumbula munkutu bumutala bumweni uwiri masonsa mpe babanguri bo batokolotekela una bazebi nge bukakala bukota kuma jimba bubakuri ni tuntumuka waka tuntumuka butuntumukini nibitini bina bidelaka ne ukalanda ngati wanungisa yandi bukamweni cha mbukaba mbutaza bantu tibata ko munyimpashi bukaba tatana mama nimpashi nampashi kabona bogera bwila muntu we unandi saka bo ambuka nge muntu onchi kushila aka bwa ubwe benulu na bantu ambuka baba tapma ko chimuna kabinandi bantu kwa mbuka bompe buka kwanji peni bwa yandi nana kabako nikaleti ngiti mini ya yo mutomozaba nuni kumuzonzele ange musamo utama wayana wenako njila ile nalanda munyungisa oyini yawo ekatela motina nganga telebo wakuna tantinu wakubigura pena malombe nika ba mundumbu kabaki wari kabaka ntsamwana mbishi kugana ntsanguza yangandu mumamba kuvulana kumushila tembe bungu mumamba ka baka kwandi yokubinda manane tsika bampakasa kabanzau mbuko kawa bungu bukazonzele ngati mfundu kashiru akalufiye lfemo mamba mo bokasarilu zolo kunge wujuku lwengesa yandi ka wiri mfundu jina tala mundumbu wa bele tala chiwari cha bele wa mugeni nsangu ayangando yanti ngitala chingisa mwange yangandu lindo wayirika ka yangandu bitinibi kabele anga mumamba ni ebi nukuna kwa mubakula ngura butseleke ngambe ngura butseleke nishakashi nibo nitula kuna magata kuna kuna pelo kuna gata kuna uwele tisabu kirika tindini ka bakiri munika lete kumatete nakotaka mpe mu masuwa mu tsanje diti batokodo mushimba mwana mundu buka keri buka tele buka futulu tala kanisugi naga kambe butereka tungo bubaka ubakula musangu tamu tunguri baka nanje wotsinaka nabigaga no musatungu musamuka zebyandi woko chikaoza baka tungura dini katala ka butereka bagombela ka boko pelo ka yoka ka mpanda ya nile ka sili buna bashila ka mwana ntu tala nkumbuka solele nkumbu baka nika kika jika tibe Senegal jika te ule kota mo misanga ba wu mko dinga maila mamu nsonete kuna Maroc nate kuna Marseille kuna mputo katuri niji mupe nwana kan bo batele mundele na mutore na munungisa nina tela mati nanganga telebo mina miliko tombe na mutula kuna peni kiliko kote nzira kiliko tombe mayela nama yela tebu kele tumpula kwa kuna pe numu kele mayela maana mabawu bungu wasiritako bambuta ebutichi yanti bawu butufundikila munwana nawe bumana kwa bakutu mana bungu mbutaza bantu mpaka nwana biriza nwana mumoko na mafinkila kabo watata mabyala manganga watata malonga muboita mbongo nwana biri nwana kana bami ndele butalo milisa biriko tandi mpaka chilibwa
bambuta za bantu batata kibwatu bo baba nsoni mafingala talakati majonga nwana biri nwana bilo muzelo ko musamiri ka kaba mindele munantango yina kaya ndo bukizire bukasunga mani kani ya bawu kabaye kuneka kuzulu mwanga tsoko bakachiri muna choko chikubwa katara ya nsoniri bifuku ni mwanga ni bantu bingo wafu kaya ndo mukumbaka tabila ku bandakana mana kwa bakutu mana mubomu chisuni mvita katule ndako mayila mayene benu katu kumu buishila bono bwawiri nuni muzonzele akutu ni mayila mana keka dinga ka landa naka zaba tuele mkwe zaba mayila mandi mau ni mana nika ili kotani mzosina pesa delakana mutula kuna kubaka ya ngandu ya ndu tabini ya ngandu tukobwa wana nani akani bu nimunzile yikondele akana ni yana watoto tilema tilanganga ni boka tele kalata manjavula bakondela kamtula kuna ngapeli yavula bungu tebwa tula kuna kukangamane jambo balengera suturela mbari ntulu mpeni kashiri boko mutu banzile mu mpila zazo nsone mutu tele mu mpila zazo nsone kabuka itula kuna mpeni kale mona yangani ni bafokole mpe mashinda na yangandu nina bazonzele peni bazonzele meka yebakula mpeni meka bakula myo na yilama mpeni mya yilama ngombo bakama tusako kandi boka tutoko ko yende ni musamo ujiduka gati kimponza chache pa bulo mpoto batete liberté égalité droit de l'homme Metalande buna bukatala mane go bitini ona bukasunga mane go bitini ga ugo bawu nibu biju mone butiti muntu wampila ya uyu bwenako muntu mabana ngolo za abeni yirigere tumfukati batela ci association amicale des ressortissants de l'Afrique équatoriale française, on entend une état en Afrique centrale. Bamutitsigiri mpeka bamfumu ya bitilibe wakala. Kabla kishuna ko benani ki sal. Meno ni yaka ni ko vinza kasi. Kata la ti politique kwa tisuni kwa. Anga otambula ka ba gouverneur. Kata zikamia mkalo kwa bungu. Mansweki kumu tima. Kakita to kufundo muna myamyo kusuni kubungwa tele. Batoko no kulanchi. Buku ni yana tu yeri nsika ina ya bete bene. Kuchi ya bete bene. Kansi bakutu tana yo. Butu duku sila biwe mfunu kansi kata kurileti yoko. Ambonga bo sambirila. Yandu kuteninsi du samburu loka zoro lalo mloka tanwanis mangine go sambiri kambile tsari bundo ka sajiri ambonga ka rupangu nzoge twingile ndeka ntangu ilivuka na bantu botwali sila bantu tayindula ketsu ntangu zakaka tananti bukazi kiriza kala kunanzo andi kiriko je kwandi kiriko kwele kwandi kiriko nwe kwandi kasira zondela kimpepeko yana kapembo tumulanda mambo kamba ari maboloko kota duka umutsa musamu kiriko koteleke maboloko ngana myama nsoni myabiri bangulaka bumu biriko beko na bawo na bawo bami ndele kana buto kata ko dini pesa walonge sakateshisi ngana kateshisi mina kirilonge sa politique kirilonge saka tu wotsi matta kirilonge saka ban ngati kateshisi mina malonge mala douane kirilonge saka na matitsira yero katala muntu mubuleke bandi batike mugazonzele tata ma pungu mulonga babandi batele kateshista bunaki mpevekera mu katirandiko tabeno bantu misami yako mizabaka nakako bantu nyaka kamizabaka nakako bantu nyaka mya monambo amesuke na kumu tima wuni waka abuni dukisa waka kani natukochi kera ntango ni ifana mbona dukisa ntango na kushira vutu ya baka kumbosa wachi dukisila natu
kawo bakila lenda nampena niwo umonika mvita yeka tokolo batika yika bakuri ka toko tutumunya niyo ya mu suni bukiriko nwani bukiriko sarshiki nzila tebo ka turire kuna kirikela ka jumpanza bututacha baka jekabo ni sambila tukeno sambila jekabo ambe bambari biribana temu boloko yandi bukucha maji manga pele bukucha buji manga pele mbo buji na politika gire sembirila gire silaka ameta bana te jimbu talu sambulu kiriko be na bujana boloko no boloko kiriko taka buji manga pele chigiri dinga yandi ni buji bumu maji gire sembirila kanje kabunta bibundo kasusa ambo tata nzungu tsaku makabakila lulendo lulazonza chifuma chuwa kuri nsamu muntu ke nana woko kabisa kuvunduka ko kujifonda kwathi bumukika lusambulu kamye ko myambaka manamu mpeve muninji tela webu meno kantana mabakila nzila muzonzela nyoko kaka ni beno lusiri kumanyemala salanya zonzele nikageni je kujiko bawu mu 1943 tata nzungu tuntumukini mukilonke mchobungu mu amikale katokoloba tata nzungu amikale kaidikiri ya ndebeni tata ku tata michua niko kiri kwenda kumumfuka kumbongea amikale beba landa kama sonsa mfumo ma chua ekatala jiwo patirubu yandie etala buyelele etala kanse ndunji ya mfumo chua ni ya buma pemu yandi ndazonzela kempefe ka mfumo ma chuwe mwana tulipeleka zona bambari mpe mu amikale bamunwanisa mbonga cha musamu takuji dukusama jima kwa ncha kuma golema bakila kempefe ka mfumo chua takuji zonzela bamunwanisa ekatala bakuberila mbonga atisa bendoka isamyo kasoro bika kabuta apa kuna mita tuntumuka agana nipanda kana ngana njeka mezonzela ni gana muri Voltaire numéro 1 bateji isa muri zungu numéro 1 kuri mufuma lega batika muzonzela kempeve ka mfumo ma tuwa basantembe banwanisa ka banwanisa batambula mpe ba tambula bashinga sa niyo yachijiba kishina kyaba nkaka kuna tomba bateleti la religion machuaniste mabinda mpaka mabwire bamindele bungu mbombo na mbombo no birina bamindele kuna na rue Voltaire numéro 1 kuna kwa Notre Dame ya catholique yandu ko bakasambila bakuna basambe bekamuna yandu vwandi katako basa de baptisé du munandu gulu munanta ngumuna kiruko talaka bo buruko mbere na bingo mpena bakona ni buruko tiba kani baba wungu rukumpisa mungu ya nani ya mfumo machuwa ni kempefe kwa mfumo machuwa ambo kama muntu tote kasaba ni choka landa naka sakishila kimba kabwa wako kempefe kato kozaba tala biba buruko tange talaka bobo ya michina kato kubatikila watata nkunku loro bubijwa kotampe ni bo kwampe lusambulu kabo bazabla ni bo abutira tata zetu bankaka zetu bo kwa ba ukapako balandi libu batata kinwani kya kogo busaka na kambemba mu 1944 wujitunumuka ndojika tamburi muntu weje mubonga mu makaki kabele mukote si mubalu maiza kota mubalu ni cheval mpunda yo babole bashirikota muntu makaka bele toko ni bazunga ne muzuna zibalori na ngukini bazunga ne bele momoni mintu wasala mer bazunga ne dumuti na mvula ya yinene ya noka mvula ina banini mitu ya baanu muzuna zo watakwende mo balu mo cheval mo ubijikoka mwenye mutu itujungiri mamwenye ngano komeze ambogo nikuzabla bushiri kumbanga mbala mushini kutama kwezunga ambe menoni bichuwe jubakanye kisusumu kine peku kutunda kaya ndi wanwanisa nsamu wamfuma chuwa ambo yontu ntaya mpila ya uyo bandi ya mpila ya uyo tako zonze bantu nifa watafa bakani kangama bata kangama yontu nsamuka kwa kishira bakala yandi nika nechi mutafuila bantu mitakangama na bantu
nkumbichua kiria wakani jikufuiri wele kaujitambla. En 1942 Watibela déjà admis comptable du trésor. Boka nweni boka tiningini 1945 yo boka ta le ton de jour yandi comptable 1945 jegani bundu kaka dinga ka jugo bokote pim funya na batata nzu na boka baka banka makulu kuna ruma koko numéro 126 mkuna ka juburi tufulu yandi chakatazo nzela mfumu machua kimpefeka mfumu machua nguna tata nzu nukuri Voltaire e baru nzungu te bele kuna mpisa no kuna pene ko dit wele te bi amadia wele jubula tufulu kuna ayirela te mu mamun sunu mwanga sete mu kwa mate kuna mbanda ikonko Pointe Noire yandi buka lende buka sunga mene musambula mfuma chuwa mboka batu nwane sini ba batu tuko kumsa kimpefika bampu tufutuko kumsini bona kanta bamu sansula beteki ben itata kusakana wakala mutamu ngabi bawu bishikutulo kusaki mpefika au mavanga mamadu kwati tu natini yandi wakala bi amen alleluia zo wakala bi watatini mulu sansula wakaka kulukulu bete tuko mundele kizi kuma ni makaishi wabakurela watu kusambila mukimpelo kabukashi bakulangura kimbangi nikabika ki tambulu ya ki pelo ya biblia oni tata ku sakana ka tata nzungu kasa ya kuchukua burila bungu mbuka batigiri musamo bagirigiri bundu mvikaza yani pesi tilamani batata nkunku loro batata chaka ka nibabiri tumu twarisaka ku mpisa yani mwendo wakiri kwenda kumpisa ka tumasalaki saru kuvula kula batata nkunku loro tumasalaki sabu kumpisa tata cha tebi jibaka mina kushiri mwala ngumba tikola nitukeri amagambo kimpefeka mfumo ma chua yene musansumuna babula mananga bele kota mu association mikale mvurushi mechi kuritse kimfoma chua bele nani ni dishibiri ko nana mutsana mfumo chua biri ko babula mananga bijitambula mu samu mfumo chua ni kurike aba ndombi batata nkura Maurice batata mabundu Jean batata kinata bokwa bankama kulu batamburi tata machua mvulu shie mboko mpekeri ko badugiri kempemu mpeve kiriko batele kepimine milima kimpeve ka polisi ka kiriko bazonze de kimpeve nekimpeve kiriko ko ba zonze de batata sambla pamka ngungulu peve turu zonde meni machua bwabu na bona bwawe nyana batamburi bidimu na bimangu pe byaba mwene mukumbu ya bichuwa ni watacho obuchireka ngura mvulu siye buna buteulo chumvumbi chiloni mungayo katusarla kangolo ko beto tabakulaka talandaka wabucheleka kasayiri kari bundura kikulukia nsiko kumupelo kabatsigela ki pv kawaishi bakula tinjira yikani ya wayo ko bakake bana na matu nantango ni buna keto musansu mona tunguranjira ya beto yini yao bungu mfumuke mbangu buka botama ne kumishwani kuongerezo ukele mpeve yina yishikumu zonzela ngekampila yoko wakatanta mana musambirila niana kakwendela kakuna kamba ngana kuna nkamba tingerezo kanetse kune Katu. bangerezo mukombo birinyagisinaka Katu. ketula kuna mpeve ya mutwarisa nikasaidia buno bungu nantanguna maki mpwanzaka bakiri nikirisarisila bantu mu mamba mankamba na komuri na bale na tutwa itina cha mpembe chikiri kusuna kama bitakati swima itita beto serviette biritabuka ngambo vumbuka biri vumbuka biri bana bimbeva mpila kama mpila wasa biri wasaka ni mambu katalonga machikulu cha nti kobobile kuizaka mbogo kunu kuziparoise kabatafu tukatula mabonza kabatafu tukomaganda kulupitalu kabatafu tukwa tula ko lobanjari Kote fwa. mfata kamitafu tu kota amboka bona boy akako kabatafu na banza kabatafu tu bela kako
kabatafu tusambila ko bayamburi mbwa zao za mbili ni betu mbena betu kampe ekange kuna kutamburu sari sukutansangu ko amebu na pele mpasuku na mbe ndebeti nyaye mpe wafiri kwambe ina mvundu kambe kata nyechuko na kimbango bukasambe bukashiriko ebobo tibyo kimbango bukashiriko ebobo kaluwiro ko ekambe bantu tapu kwiza kwambe kimbango tasarisa kakune ali nela tala kune mwifuka wabagala kawo murutambi ko kamushimbe betu lokuna tala buko pyotini wabuchereka ka batafu tukwiza ko betu kuchono ko yande batakwenda mambo kama baka maneko kunduche kadinga ka tondo jibaki betu la kuuna bamtele mbila mambo anga becha misamo akambe ndunji kunzonzeri sauza tata la enza tata ikambe tata ro kuntambi ka ba avance sivyo ambenge ko wa betu ngena betu ko sandu minge mya betu binda manemu tumamana kanga mi okata sala be mi betu ka tuzie beto nyoko ko tamba bakila bona boy kani kote chikala magambo te chikani meni bunje ka sala tata ni bokate kimbangu interprète la Bible à sa façon mambuku bakili ntondo nyana zabao ngonda tatuka kasiri salangura ki sab zuza kaza salani muswama kiriko swami bakanga bantu baseruka kutulanga kwa le 6 avril salubu chikoko liboka batikelo musala avril mai juin juillet août septembre octobre. Le 3 octobre, il y a eu le jugement. 1921, condamné à mort. Non, il est condamné à mort. De prison ferme. Le temps que vous êtes suivi. Je laisse ça pour le coup. Dès que je l'ai vu, je l'ai 30 ans. Je l'ai fait le bout la campagne. Ni muzorote buti. Yani pengonda tatu kaza ngura za bene kashite musala. Sakaza tatu zo muswama kiriko samete yana lina October. Yana sa ibaka mwantangu ya zonzira ki peve. Yani fumichoka saya baka. Buna bitine bitatu biri sala kan sakumpanzu zinga kilongo mazayu mayala. Vya bitatu mbao bungu mpevi ya salamu mfumu kimbangu nyoka salamu mfumu machua pevi ni yokwa ya mosi sansu wao tumteleka mwelo kana wajubukila bayishiri munzamu likimpevo ni wuna bakotele yandu wendele kumpelo yandu wendele kumi shoni nimu kwedinga ngura njilawo ubele bakula chungura njilawo ko yiriri nzila jimba kana kala kama gambo kimbangu kera magambo ulusansu nani chukulu ichuwa mpe dingra kala magambo kama gambo mabichuwa kati turila moko babindikishi yasirti bindukuba nirana meka kututu magana kako bakata buna ntula lumbuta mpila yi kasile necha nchimu mwanda masonsa mu matuwiri ko ba mbuta nami ko kutubumu nikimu peve ujinga tukwe jingi natebu tutura gana kadela kane mutungo bana lu za beto katona mu myangu ko katona ku myangu beto ko bunsungu kaka twenina bunsungu bwe bulinda be kamu samu pe ukotele pe na ba ngungu utete okasamu wa makalaka ubele wa bansongi na bamaba kwenda ku mamba banweni baturisi wa tulendele mukujobwa na bete mboka bete ni butukata wa natina bete ni tukana ki kwanza kani bututa tena bututa se ngana mpasisi na shiba mwenye bao uombela kwa shibombela bete katufuta baba resistant ko ye katufuta nwana mumusuni ko ye bete ni mubu nzonji beto tuka kutana wa wanata katako nyoka ko kasonga bangula sansumuna
tala yisu wazaba kana te kulula kitalolo beto kwa mubungu ti bantu abaka musamuna bamwanga so biri kwa zonze linyamuna kabako karo manetela mukatira nzongana bazaba tibiyo batateka ko bawo bazonza babakiri mpena na ngunda mumwanga na mutoto nchi wa mukaka bisanguzera te kuko beto timpeve ni choka tutama zaba bankaka zetu badinga mushimbila kimpeve ketu gonda mkuta babakiri batamburi kimpe mubishikotse batambura kimpeve kidonka bawo boko mukutabo bakantabiri kwese kamusamu wako tatambula mekwa kanko chakati moto se bisanzu lweto bakutula basongele bibula ebuna kulunsi basiri ka mpimva yo nikikulubeka saka tekata swama na nyana bateti fulwa bakiri banda wayika muivi bi ba wa ketukilo longa lu santu na beto na kimpeve ka beto ni baba kataku tukwika kimpeve ka bawu kanyo bika tukaka ntebete mpe jimba kasa batata jimba kasa bakalu chipecha mukuyu betempe tutamburi tuele buna na bombe tuna na tutama tuna na ngora kimpeve ni kina kebete bene ke mukuyu kwa tu kina chari tachini sangu tutele chika mvita ko tunwana ka bangula tukwe banguri bungu boba tsimuka munantango muna niboko ampe bijivutu lwata ne tepe mumbandu ya uyi bakampa sijina zaje ko muna kazaje ko turla bonso tutala ka binti cha film utere film yoyo bamukiri histoire ya uyi bakakani baale bavula bambandi ni boba tama kulubela kala mitakuba karla kabete kimpeve ketu kinlongo ketu kakisuki nando mu nzila kata dieno mpana na ndefi katu yaya sande musamu ngana bantu chimukina ba chimukiniyo tungula yandu tata chimfuma chuwa basire batele bambuketi maboloko mana magakotele ngana mnyekiri muna mfiki oti nsayi veipe kwa yiri bambuketi minoti mina na sheni zochu biliko kumu kangi mfiki liko mune oti nsayi kandugo kampeko nsawa zaba musamwabu nkete fioti na mabu nsungu munkumu mwamu beton kumbu yoyo akimbangi kalubote tekele na ntemo ningana tubonge lai butukuzu lwatane tuyi na minge mikututuru laka bubote na bobi munza mu bwenina mulu putana batele l'esprit est bien disponible et disposé mais la chair est ferme bana mikailu myako na bawansoni tata kalumbu ya sata mama ngika yasa yaya kalumbu ya sata mpangi ka yasa banga kalumbu ya sata mfinanga nimbuka ku yasa pele konjiku hata sakwebu uko susumukaka ikangeka kwa kichirika msamo mya mpila ya ulu ikala magana nge muntu wa bijinga chaba tako bakatika ninge kwa mpe sambi laka mbo mcha msamo tayirika mbo bunu butata bunu butasa bungu twarisa twalaka saba ku twalaka si atoko mfukule ku nge pekonde buna tanguza kami kayimi yako kwa tilima bakulako mbota kweli kubuna ngo tamane bobu dilagami ka ta ku bakula mikayilu nyako munzo njira yikaye yako me inalanda nyama gambu ukakano tumulanda ngura njira ya kimbangi tsantsilu za tsautu mana yana pe wore bobu yana sake bobu konta sambila monta misam kame mubitine bi chini munkondo kwa zaba mfukumunu baka uku dela una batata na bamama mfumu machuwa wabutuka mama wabucheleka tata pidiri nandi bungu misamu katurani mayindo uwa tele muntu kalumbana tata kalumbana mama uziba muntu katu tata la banandu mama ya banandu tata la mama ka butukila kama misamu ya banande kama bana metata na mama ko tukuniza bazonze ke tukuniza banati kibichini kauna ko tina tele bungungu kama na babu butiko wamana tabungungu yayasi tele bunabu zabiri nabuni na kuyikandi kukatulani wobonga mboka zaba kaboka bongela kaboka sena ka walombo shila kange buna bubakuri pene buna shila nenge kuyikandi be musamungana uzonze lankumbu bichuwa wabela kwa mubuna bukabakuri yani bonga ngetele buti mempe menani bonso miri na machuwa ngemeno ebumena kabu midelaka na machuwa nchangu mbongele chimbangi cha ucho kama chuwa wakaka ngepe wa kaka nika kushikota munge
Imbangi bina kwa bikishikotela munge kwa zonzele ka onge weka. Etalande Bungoma na tatu meni machua. Nguna mnimo mankusukwe butukila. Nikuna manzakala. Ni nyamu sunu muka yokala yande tema tirikili 22 te kwa kon sunu bodi ba machua. Ngatela kane bimbangi bina kwa Nkumbu wako ni yawo yomebu njema landa mandebeka. Nkumbu ya malanda mandebeka. Nilandi lan siluza sila tata mampungu ye. Kamfu machua yande watekela na musamu wa ugo. Sama mubote bonga ba bonga kao chufuta chibote bonga ba bonga acho salaba salate mimi piko ba nani sana bakatu lake mimi na nimi amanadila kana mfuma chua nyam ko ene neto njila mushi mimi na nika miname dila kana ko na sala mfuma chua nya yandi buni zonzo la nshirika ngenga na mebeni mpe ntatamane mukwelana tutalanda ngeto Eluwe, mbola kula Kongo. Eluwe, mbola kula Kongo. Eluwe, mbola kula Kongo. Eluwe, mbola kula Kongo. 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 Eluwe, mbola kula Kongo. Eluwe, mbola kula Kongo. Eluwe, mbola kula Kongo. Malongo tukuma mene. Geta. Umu machuange watungulu mpungo. Sana za Kongo ningezi tama ya uzila. Mabanza mapasi bumameni fuluka mutima. Tata fwila kyaji mubeto. Tata fwila kyaji mubeto. Tata fwila kyaji mubeto. Tata fwila kyaji mubeto. Mubungu cha beto nisho wa mwini ni matimuna. Misinga mya bantantulu beri kwe kubirizi. Uberi kwe kububiki sana ngulu ya busiri. Tata fwila kyaji mubeto. Tata fwila kyaji mubeto. Tata fwila kyaji mubeto. Tata fwila kyaji mubeto. Unzila ya mayamani moa kukisiti myoso. Chafuta chamenga bucheri kwe kupasumuki. Uba kukosa kasemu kumbi jeri na diadema. Tata fwila kyaji mubeto. Tata fwila kyaji mubeto. Tata fwila kyaji mubeto. Tata fwila kyaji mubeto. Uberi kwe kuonde tamusia kuyange beni. Gememe kampungu nange kukurika nimbembo. Tuambu mulaka cheti puputika muntu. Tata fwila kyaji mubeto. Tata fwila kyaji mubeto. Tata fwila kyaji mubeto. Tata fwila kyaji mubeto. Fungula za Kongo ni amoko makuzena. Vumbu kulwansieto mukimbangi
kuyena tuzibuzila kweto katwakota bwakano atata fwila tati mubeto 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 atata fwila tati mubeto. Ya Congo Congo ya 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 Mwana Congo tajula Congo mwana Congo tabanza Congo mwana Congo tajula Congo mwana Congo tajula Congo mwana Congo tatumelo Congo mwana Congo tatumelo Congo mwana Congo tasalila Congo mwana Congo tasalila Congo ayaya Congo ya ya Congo ya Congo ya Congo ya Congo ya Congo ya Congo ya yika ramoko mabango Congo Congo mwana Congo yeni ntangu sagisa mukongo mugela mukongo kambe Congo mwana Congo banza yindula mukati ya Congo mwana Congo kwenda ndikabuzuki kwa mpamba nyomi yirikiri mpwa kumuntu kabukileti Congo kabuzukila Congo dirila Congo banza mu Congo nyonga mu Congo musaba ngana nsampila tufeti sila mu Congo ngana bwe tufeti jatila nsalu sansu lweneto mu Congo ngana banani bana batokolanda ndila yo basarila yo ngana banani beko bachinuka lujingu banani beko bamwina ya mpashi ngewa yikakabuka kwa kabuka buna mu myomi tayirika mpwaku wa musuni ekabukileti mina neyendokela bantwe mina neshetokela mbuta za bantwe kuna kama Congo ya Congo ya Congo ya Congo ya Congo ya Congo ya
Kongo retera bikuri bya Kongo, Kongo retera bikuri bya Kongo, Kongo retera binono bya Nzija, Kongo retera binono bya Nzija, Kongo retera bishimbi bya Kongo, Kongo retera bishimbi bya Kongo, Kongo retera mfumu machuwa, Kongo retera mfumu machuwa, Kongo retera mfumu mpanzu, Kongo retera mfumu mpanzu, Kongo retera mfumu mabyala, Kongo retera mfumu mabyala manganga, ayaya Kongo ya Kongo ya Kongo mbangiza masulu Kongo iranshinda za mtoto bishimbi kabishimbi mbangi kashimbangiko ni dina mbeda shetokela mbuta mbuta zetu za batu ni dina bashiri chinu kina rushingu bashiri mwinu ashiri ni dina mbe batuturu kwa mkuwezo mukachira za eyi menga matsamukini ya yintangu beto musamsumuna mukimbangi chachio chitariri mukitini kyasonza kyamasonza matariri mukitini kyakyo kyakimuku bereko musakitini kya samsumuna yayo itariri musubyeto ya
Oh
Samuwa ke nawo sai ku saka nawo ku mama wanza wa koma kutoka kwa mshi kumbu na chura au sio kama kusabusa chiruza chigatata makuma katimu bamuna nunga chiruba nina naweza kuma chumo chimbani nunga muna nunga sabusabwa suka marambu bashibama nunga mke yakabana ntapo kumuna kwa kande demoka
Robojobo libanzayo. Bare bono robojobo libanzayo. Bakaka pasiba mona. Nasana moko bifozele. Namaya bantu bifuzele. Babo bayaka basenyamu kadamu. Robojobo libanzayo. Bare bono robojobo libanzayo. Bakaka pasiba mona. Nama tokata bagabichwa. Nyamukongo bishikongo birika. Kongo garukulu la mujela. Robojobo libanzayo. Bare bono robojobo libanzayo. Bakaka pasiba mona. Gere go flambe mona kwata jambo. Kuna batsimu kuna bishingo. Kuna batambula mpasa tsonu fimu kubichwa. Eni lungu chauta bila icha kutsana mukongo. Robojobo libanzayo. Robojobo libanzayo. Bakaka pasiba mona. Kayale chukwa mutata. Kete tupati kumura minanwani. Chikapanga kusamwa. Kuna tata mutata mutata. Wala na wande wenga mutata. Robojobo libanzayo. Kuna tata kusale. Bare bono robojobo libanzayo. Bakaka pasiba mona. Ngolo zote lemu mbele tata. Tata izawa yala mbeto. Robojobo libanzayo. Bare bono robojobo libanzayo. Bakaka pasiba mona. Fundu mukatu kuna mwana. Tata kamshina lemu. Robojobo libanzayo. Bare bono robojobo libanzayo. Bakaka pasiba mona. Levo kumina miole. Nyan levo kelantinda yo kumichwa ishi wataniti. Muniti miyeko mikasana kipele mudela kana. Tata kashina levo ngati timbangi kumbachante. Bangi. Bangi zanto bangi zekunazulu kumina zole masumaji. Tata mampongo mule kukela musula enefwa. Bangi zanto bangi zekunazulu kumina zole masumaji. Tata mampongo mule kukela musula enefwa. Bangi zanto bangi zekunazulu kumina zole masumaji. Tata mampongo mule kukela musula enefwa. Bangi zanto bangi zekunazulu kumina zole masumaji. Tata mampongo mule kukela musula enefwa. Bangi zanto bangi zekunazulu kumina zole masumaji. Tata mampongo mule kukela musula enefwa. Bangi zanto bangi zekunazulu kumina zole masumaji. Tata mampongo mule kukela musula enefwa. Bangi zanto bangi zekunazulu kumina zole masumaji. Tata mampongo mule kukela musula enefwa. Bangi zanto bangi zekunazulu kumina zole masumaji. Tata mampongo mule kukela musula enefwa. Bangi zanto bangi zekunazulu kumina zole masumaji. Tata mampongo mule kukela musula enefwa. Bangi zanto bangi zekunazulu kumina zole masumaji. Tata mampongo mule kukela musula enefwa. Bangi zanto bangi zekunazulu kumina zole masumaji. Tata mampongo mule kukela musula enefwa. Bangi zanto bangi zekunazulu kumina zole masumaji. Tata mampongo mule kukela musula enefwa. Levo kwa levo. Tata levo kalombele. Tata uno yambulila masumu. Levo tata levo. Tata levo kalombele. Tata uno yambulila masumu. Tata levo kalombele. Tata uno yambulila masumu. Tangwe kaimane ya levo amose de la tangwe kaimane. Tangwe kaimane ya levo amose de la tangwe kaimane. Waisa putuka mtata na mumama. Mama ya sabaka na mama kusuchu wako na mazakala. Tata mutimbanga ni tata ngoma.
Una mumyo mika lenzi na mika yirikiri mumbote na mugubi. Ubote te la songa kimbangi lo kaisa kutukila. Kansi bi tangu za kaiti kushukutu tena ni mwini mutila kanango. Bi tusabongela mutata apele kumu mama tuna kumbe kula kachitata rupe mama. Bi ya makanda mataiza kutukila nchibili zo mganzo zo kansuna myo. Myo mtukwe banji mtukwe zonza na mtukwe saririki. Una fuma chuwa baka jido ata ni kibitili ya bingi kalanda. Yabi bote nibi tushimbiri utike kuloga tatamana te mbando ya uli. Baba man seke mana fuma na manyo. Nyami bi mimi tuyoke se temboka na tamu kimbongela. Maambaka na tamu kukanya siyaka yoka mtotoka shika. Una nilakita lolo kasala na nitiko kati bangi ana kotela nitu ani mtoto kataze yuko. Beto ni muomi kasarila. Mtu lombele nkabone za mtini. Nina motira. Yakabana nita tukomoka kwa yika mtoto ya moka. Ziru utadila mfumatiwa. Ziru utadila bakaka zetu bakaishi bwana yandi. Na wabiri mumbandu. Pile ko batekela na yandi. Wabakaishi bwana. Mbandi bina. Nate bakasiri sisa. Nate betu batakondanza. Una ni chitini chamafanga madomo dila kana. Tushiri milengu miyakumila miole. Makanda Una tata ni Kongo oriento tela roto tijirila Una bochimbele bochimbani Utatubu bashinga ne tata Utatubu bashinga ne tata Utatubu bashinga ne tata Poloko Ukutu banje na sameza na fumachua Ukwete telo la kenga Nala tsamanana Tuarishi kumra mina bukiziru mfilikuzola bantu kata bantu maketi kampemba buleva mchema tuma manolisa mga mfonga Nimuchesa na mukengeza lubote tulumumbandula futufundu makala songa kimbangi yeba mfutambozo manga tela chimitoto chuankaka. Buna medela bichuwa mekatela bunzondi. Nikakotela maboloko ni mito kalomwe wafundo moka. Lumucha uti tukamu na manchacho mabuisi. Tangu matantangu malengo na bundi fukutuko. Kembe sawa take bisa lomba talomba. Pasi za kuri, pasi za sielo, za mbulu sieto, natapa mkila molo. Tata nutu nemu sinke ngomazi ya wii. Mbana batimuka mbungra bichuwa wakutuswa. Kwa tatu kwa mama bindele kwa sana nituko nabatiri nanitu tuko babadibana na mutili bari mu social amical balanda dombula mananga ngunza mu kisinake bankaka pisa ko na tomba kwa materi tuma chwanisi bakorobo bakaki wamya wila ba bonso no batana mamu kumbia mfuma chua tuka baba kengi kuna kimpila kuna nzaza Wachimukini, baba mwanga semu kongora mvimba. O tata. Sasa mukampila ya wii. Wabu chuwa baukule tumfutu na ndani. Wabu nwato kata lomba, wendu kumantwala. Wachelo bwishi. Wateo kimbangi. Msasalezi tamalanda samona. Mpasi pucha chisha suketi. Beta mwana chibao wachimukini wakote wapoloka mpasi juwiri. Kate buniza chitatamana. Data, ulo kodo yako. Nyabukongo tumefundu mukina Bukongo ndolo kodo yako. Ulo mwindete na masemuli minganga mubikongo yako. Bakolo beto bafila molo sabula balata. Utuzonzela. Bambota zeto bafila molo sabula balata. Beto bala tujerere to yaone kwange tata utuzonze tata beto bala tujerere to yaone kwange tata utuzonze la fomo beto awakwela molo sabula bala tata utuzonze la Wakwela molo sabula bala Tata utuzonzela Tata Beto bala tujerere to yaone kwange Tata utuzonzela Tata Beto bala tujerere to yaone kwange Tata utuzonzela Obesekempira bakwela molo sabula bala Tata utuzonzela
Beto bakwela molosa ukakala. Tata utuzonjera. Beto bara tujere toya uri kwange. Tata utuzonjera. Kazeto kabeki moyo. Beti moyo ko. Seba yonza ma. Kabeki moyo. Beti moyo ko. Seba yonza ma. Kongo je, Kongo je, Kongo je, Kongo ranselolo. Kongo je, Kongo je, Kongo je mbanza. Kongo je, Kongo ranselolo. Kabena Kongo kabeki moyo. Kabeki moyo ko. Seba yonza ma. Kabeki moyo ko. Seba yonza ma. Kongo je, Kongo je, Kongo je mbanza. Kongo je, Kongo ranselolo. Kongo je, Kongo je, Kongo je mbanza. Kongo je, Kongo ranselolo. Kabeki moyo ko. Seba yonza ma. Kabeki moyo ko. Seba yonza ma. Kongo je, Kongo je mbanza. Kongo je, Kongo ranselolo. Kongo je, Kongo je, Kongo je mbanza. Kongo je, Kongo ranselolo. Kabeki moyo ko. Seba yonza ma. Kabeki moyo ko. Seba yonza ma. Kongo je, Kongo je mbanza. Kongo je, Kongo ranselolo. Kongo je, Kongo je, Kongo je mbanza. Kongo je, Kongo ranselolo. Ingeta mukimanyi kati. Umamo menalupe menayinda. Umu machua bichua vya Kongo. Ukuna kwa wili na tata. Ugwena muntu wili na niku. Chimbangi tena uma wili na. Gabaka kabuta gaba babi. Unange bakutanina. Geba kukanga. Wena ku uma wili na. Na munsayi wena woti mpasi wena mpanga wena. Beto mulakita dodoti. Bakotelaka mubushi mumunantu mubantu ndukula. Gabuyela kambala ni abashila kambwa. Beto mulumbu champila yawi itina tasubiri misamo ngomba joshuru mtoto. Beto mutulombele. Lilumbu champila yitata chimukuru yambe yatimoshingana. Mukulu mtona talomba mwela ku akatomoka nisati katekitini bakanga. Niba sati kuntoto myabanjari nebusati kumtoto kwa Kongo. Lengo tata wa salamu nge nina meza na kumesonga kimbangi na songa mapanga. Ndikunu pandu tuchete. Yeto bitini byatu lombele kabana. Umurema chisuni balumutela kana ni wasala talanya na kudema na kukanga nzila. Lengo tata wa sala wa jambo bloka makulu masunika. Amonge ya munda kwata zimana munda tema yengongi ya amikale. Mfuma Kongo. Tata lini Simba. Yamuinda tema. Bongi nda kwatia. Una tata mtuku lombele tukongo tamtuku ya uriri.
wishi washinga na bwe kimbangi siyato lema uba kukanga bambeni babaka mu zawo beto tukekolo bichwa bya Kongo kakala mu Kongo bakukuma tatu himfukana unafukana timbangi lishingana unashingana sakila mwendo doshi nungu chapila ibusa wasuka kuna abantu do kuna mazuru zimuteteza kenga safarisa ba ni munaba munatala mune mutimbange mukuma chuwa kona samo galemba nako wakatila bakongo tana bakaja ulampila kama mpila mfutu baka kabaka yukashira kwekele sakantama zatu ukatusaka nuba bwengi bwabo nkatu Yoni mvulusi ya iza mupeto. Yuma ipote ma iza nani matimbangi nimeto dombe masonga mafanga. Yole pele ntatu pele. Nasaba kana toto chwanka akabasaba chimutu wa uka mutala mane bwago. Natelu mutina chisate mbangi mu mutukulwane. Tanko yimu fuwa hu. Ana mbangi abunzonzi yigire na ukinaka mupepe. Ana kafire yake wa. Nigana tukweta tamana. Tankoyi aka tutala mane tusugiri na tuyula nimpefu kakaye ni sala salokiani mbuka yina atimbange tatine ne bakaka zetu muna pepeli yokela aka mutakwenda kutikole una tuzuro kwenu sana kwenu ngusa mamona babo boshingana na bakuka nibutu lombele butu Kongo tena butu yawuri Kongo ni mfumbu kulu Kongo ni kulu Kongo tumuli nguma kela mulongo bisi mulongo anyongo mulongo muna wawa tala nungu nilemba muna mfumu tata na butuko lombele twari shikumera mina kayala bo yana sana mu kulu zola bantu maketi kapemba bule wa mutuma tumalu zanga mfonka bebe kumera mina ka tekelo ka landira kasu buderete tata na butuko lombele mani makesa mani bakeke bani balongo bakwatala munu minganga balungisa nungisa fanu sabukisa siyata lema mkumbu bichwa mtumote basinga na mtu tochwanka tusu yakuba inendeka na tata moteleka tangu ifana na kumata tumetuka na mbebe ngina temu kesuli basinga na msakumpa nzinga bonso kilongo masoni mayala tata na botu kulombe le kushiri ko shuku tushiri mbozo kutakwenda bana mutila bena insana etuka batu lombe buchi basuka wabuni kembo kese mayangi bebe yasala duma akabona budi bakulu beto mapinda paka mabwabo katalanto tukatala zulu batiri mbuto bukasa mutu yabo balwengese sina kwatika yirika batiba lulendo lingi lubere neto ngango singi bere neto tukana yang jinga nku ya vita kanga ya kimpa vita yefumu kimbangu moto yanto goga baba nsono tuzemu ko to lomre sabanku muna bitine kabitini nubutu lulombere ni tangu Songo kimbangi kama kerika mu mfungu e babiziri kam kuzitala sana kisiko kansima diamo bise mu kimbe samfungu bichua tala tulu sabu na longangu nazo ngabo shikongo mu nakita lo titi ngabo kaka akatata uno samamba ni mama yoka kana ngangu dike utona jikufi taka ni lumbu ntaba shingana una lumingulu alonso no una kimbangi tatege na mantwala mvuza mu Kongo kalendo futubako usabusa mukongo bene nufutubako makela mukongo timasuki una tata nibutu kulombele matoko tibaba mu butimi muti muntu mushikongo kasala na timuntu ko kasala mu mutsiko tata bona boy bitinga pila ya uyo sayiza yireka musama ko tezena sama ko tata kama kuma amikale tala mamulu minganga makongo tala mamulu minganga mungila kota simbara mera twata mamulu minganga bungu kumura mina katambu fumakongo bangunza ufukana banongo bafukana amikali satsumuna lwenge sabu nzonji kweni inga detsila lemba ndiri songa mumpungu batata kongo mzamvimba bo ntubula ntsilo mutata munduzi kumuntu emi bonso no kakanga shita moshi foko na mashinga bonso mika mambo ameturukila kimosimila mama na kukimosi ni mujajo tunatalombe la babo tata wesa wasonga timbange chako fulukimpe miyo kampi pana munyo bisabu kange batwega bakujifuna befula teta ntanga bakofanza kese salo chako na kwa BBC niele myaba kufanza kese myaba BBC nitotombe ne bia abantu bensiri bia kufanza kese ba BBC teta ntanga baba tata manamu mambi mawo una mfumu bete butukulombe le mutano tati ubele wa mpungu washingana ngangu zaza kula matata mushikongo bena mayela masimba ni busabusa bushiri nigumuka kushiri
mayela mabushikongo makala mutimbange mutimeni mutikwabi akumbanguri tata totijirila ambe Kongo tariri banombo basa mfumu wetu muna yini tangu tafokola mashinda ichoba Kongo monika kwa babako wabonsuno ichoba Kongo monika kwa babako wabonsuno ichoba Kongo monika kwa babako wabonsuno kani ndamulu sala yina sala kani rusukuna la numusula sala masonga kimbangi akatira pena Kongo akatira bandombi akatira bonso munza ya vimba kachopora kana mutimbange tano mutimene bonso Kongo jotu lombele bimbevo tishiba tatira shokala mundeko mbi kaile nufutubani mfikwa katidi yetu ambe ngemia wazinge mfunu sula ngeni ya mansukina asenga bakunecha bafuma ngemia wazengele bakona bafutukanga ko futusaka boku mutimbange titi ngo bujimanisa bamyonsoma tata sale tukwa mpasezo wa mweni tukalumbuta uti wote timeni kula belengana mena kukula akambe bena Kongo ninge bekatakula tukamulumuti bisambu bya buntu nibyo musungu byendi bilungisa umu matu wa mwezo kakweza moyala Kongo bari bondo same nango same wa mwezo kakweza moyala Kongo bari bondo same nango same mama wandobe mwezo kakweza moyala Kongo bare bondo same nango musame mama wandobe mwezo kakweza moyala Kongo bare bondo same nango musame ndekaka kona samule nufutulie manoko tata myame nsune nunga mele nunga ni mantu ale mechikwenda aka vyongolo kubena konko abataba ko bakana tufuna tinti tukwe kange bangwala njila mumpasi bena mumpita bena ka bana bavu tukwe nona ni musamota sungu manese no be no na ngangulu talaka ko tala mutiyemulu sala salucho tala mumamba sala salucho tala mumbawo tala muntoto tafogula tena mashinda bona tukwe nona bana baba kondro luzolo ka batumagalo ko ninga kala ba ntsomo bantu nibo tulombele ambe mbi tupinda mane munwane samukintwari mbote tupinda mane muzangula muki ntwari ka bantu bakombele mbabe mumina mengata wa yandi bwe butunga butama moneka kanu munito yandike beni bwa kantama kwa bantu bo matika mtangu tulombele bichua bucha vundumuka chaisa wa yala sanga chaisa vundumuka mutimbange chabompungu chashiri nako mukongo mbandombi munza ya vimba Guna ngevuka sema kanda mamunso na mundele ndombi babundane mutimbange chwashiri guna beto kutotitanta mana mamo bima kututariri beto insana chibasuki insana wanchi mshombo wasa beto insana tukarebe kwetu gumbelo monsala kama mulukuku idilaka kandi bungumbi chamena insala ngati kaduka mpeka monika kazabakana ndombi buti ya duku cha zabakana tarange wajeta kebe mfuto ile kabya bensoni kobe sugiria kobe kukiria ko pasugisha beto musugisa mamonso beto mukembuke sama yanga musala beto to karimu tanga nkunga bala bansana tadileno beto nkunga wankembo yala tu yala umyamenso na babonso una tete mbanga makerika simbirika kama kerika yala kena yala una tete mbanga simbirika kama kerika yala kena yala una tete mbanga simbirika kama kerika yala kena yala nkumbu yabi chuwa nkumbu yabi chuwa ya Kongo nkumbu yabi chuwa ya Kongo buna watatera wa mama tangu ufune nungi kabusa ko ni mtu aletona takwenda yana ngonji ko kasi mfumu
amboka menga matsamukina menga mukubwe na musamwewo bagomba kwa nkatu mpasisi mwena bo sala moko bagomba katu mtoto wa Kongo nya chimeni mtoto wa Kongo nya kumangulu mtoto wa Kongo nya chimbangi mubuna bone na nsema mtoto akani boruteli makanda makumi na mole chimayonza ma mukanga muzitabu buna na yokelenga ngo na lulendo mpungu tulendo nantsilu zikasila makanda na makanda makulukiri amboka dira Kongo limbuda bwe kanda la Kongo bona bo mundombiezi batari mukulu katata seti ndemvwako leva kuchwa sikileti chashetokelechi Kongo tuka mutango yayi kani mugunuka yilo chakimbangi muyando waisa muzenga musamu akati bafana bamoyo akati rampasiza bantu una tata ne botu kulombele njera wako malanda mandebe kamoyo kuma mananda amateko ka wanteko lombembe mutimbange tina baba yonza mane mfumu ishumechu sheta nebechi songa una mpeve za dikita bonso mzili dikita ka mbali yopele beto utafunuka tapapa mona kambe ntsikwa yankuluka ntambiza mona ni utulombele sale no kweno yale no kweno lenda tulombele bichwa takembe samu lumutu na chitela kane china chituwisa ne tata tulosele mama na yakamwe na tuyule tukondolo tuyula aka kani beno evundu munetenebo ambe lusolo lubele nene ame ngangu zibele na kabela le manangu samo mumpindu mumpanu bele yila mananga bukawla wila mane bubanza wila mane nyatu keko ntango enelo bwatu keko mutandu tati jikudira songa timbangi mvuwa uwu utukotele bwabu mulumbu cha uti chintete cha lumingula ulu mushebi mango yamanika mtoto chwankaka ni kongore na vumbuka ni kongore na kuluka ni kongore na kema ni kucheleka bampefe bona songa mavanga ni botu kukongota tukulomna tukujia ulu nzambo yabanjira za jubuka njira za jubuka bajeta mukwelongo kaba yeshete kwao bajeta musala bejete kwao bakwete nkari bakwesari byoka byanka makuluke kulo mutuka bakabi balombo kwela bakwela kwao balombo butaka babuta kwao balombo na bifulu bakabyo nyoka abulu soro tulombo la mayela la mphando lwangu libuka babonto la budzonzi yoka bitela kanya katira mwana muntu tata kuna sa mutuka mbagana tindoke katira lufutu bakangoloko mazima banzenza kama lufutu bakangoloko kuna byo byaba solo bunda kitwana ke kama lufutu bakangoloko makanda monso no vula muke mbanke kindongo tata na butu kulombele wiza wasa mobeto nzaki vema yaki tulombele kwele muvutu kuri muvu unafo monso no tata bame tseno kwene buna bula bemi muranganga za lemba kwa mama kwa tata muna bula tela mune mkungu bichwa nange bine bichwa tatekela mantwala kango wabonso no bakutambula musamu igu beto tulombele tu yawuri akani bolutele amboka bataka timbangi munsego so ko basa beto tutalo bakang ngorosa tela timbangi bubanza busukiri memo namba no kunchima kwa watika mulemo mputu wote zukana zuka kani bwabo misukiri utubama ni moneka mimoneka tata ni detira menata kwenda katutakala manima ko batubina mana jawo ka diete ko kamate mamukanda mbona ko tata butukulombele tukamutanu kaki una butsumu no busumu kwenda kwantwala bwabo ni mungungu bateka kwa dumi ni makela mateka kwa dumi ni busabu bateka kwa dumi ka butitele bu misukiti uni mpungu bakatia muka bumpungu bakatemuka miamenso no namba bonso no babu asiri mukabaka sabu bote ambonti ta kondo ubote bakabaka sa mbi tata betu tukulombe mempi pana mamwini mtoto nchiwankaka kwele mufuko tukudunzu muna kwa moso mo bisete geta nkasukudu echa tulombe le betu baba bonso no muna mtoto
Zingenga ya Zingenga ya Zingenga ya Oh, zingenga za Satana wajata Zingenga ya Oh, zingenga za Satana wajata Abesela bya pongo bakangama Lendo la Satana bakangamana Unabalomba levo bayambululu Oh, zingenga za Satana wajata Makisa makongo bakangama Lendo la Satana bakangamana Unabalomba levo bayambululu Oh, zingenga za Satana wajata Zembienga ya Oh, zingenga ya Oh, zingenga ya Oh, zingenga za Satana wajata Zembienga ya Oh, zingenga ya Zingenga ya Oh, zingenga za Satana wajata Lumbuto bone banza cho Lumbucho boni banza cho Bangaka pasiba mona Lumbucho boni banza cho Lumbucho boni banza cho Bangaka pasiba mona Lumbucho boni banza cho Lumbucho boni banza cho Bangaka pasiba mona Lumbucho boni banza cho Lumbucho boni banza cho Bangaka pasiba mona Boni banza cho Bangaka pasiba mona Lumbucho boni banza cho Lumbucho boni banza cho Bangaka pasiba mona Lumbucho boni banza cho Lumbucho boni banza cho Bangaka pasiba mona Boni banza cho Bangaka pasiba mona Lumbucho boni banza cho Lumbucho boni banza cho Bangaka pasiba mona Lumbucho boni banza cho Bangaka pasiba mona Lumbucho boni banza cho Lumbucho boni banza cho Bangaka pasiba
sibabona ingeta lumbuche change mfuma chua Nibunsungu materima watetele kuna kinkala tala chimbange washinchi wapengura bunsungu Natemo mwamu nsuni bo wachimuka bishingu mukumbu wako na mbuka zo zazo nsuni wachimukina na babako wachimukina Yuna ni moto katana mega mana matsamu kati mavundu muka masana muka mukongo musukula kongo kama kuri masuni Yuni julu na yenga tudombe mukongo Inzenza kanini kuka yala na kadima mukongo Nyaki kwabi ankumangu uri kata lomba Yungu ni makala ibweki Obwaka makolo ngwari Tunyani Tunyana Ukaya munwa Nesa manzenze kakimenga Nibu tutele ti Nimensiru tukalomba Nimensiru tukalomba Sabu Data utusila ndevu Kansitani na tebila waki ete watekela Tana tebila na beti tusiri Bina supila michima bina jinga jila makela mkila zazo Kaya beto techini nunga muna Beto techini nunga muna Beto techini nunga muna Miano chinumba bo Sono Luna timbangi chini kwenye songo Ngeta Kasukulu Echa Anambongi koza sale, Fumitua wafa. Anambongi koza sale, Fumitua wafa. Anambongi koza sale, Fumitua wafa. Anambongi koza sale. Anambongi faza fayaye, Uliamutu kafako. Anambongi faza fayaye. Fumitua wafa. Anambongi koza sale, Fumitua wafa. Anambongi koza sala. Anambongi koza sale, Fumitua wafa. Anambongi koza sale, Fumitua wafa. Anambongi koza sale, Fumitua wafa. Anambongi koza sala. Mono mutu boloko, bolo jola vila. Mono mutu boloko, Fumitua wafa. Anambongi koza sale, Fumitua wafa. Anambongi koza sala. jola vila. Mono mutu boloko, bolo jola vila. Mono mutu boloko, Fumitua wafa. Anambongi koza sale, Fumitua wafa. Anambongi koza sala.